Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Bismillahi ma sya Allahu la quwwata illa billah. Ma sya Allahu kullu ni'matin minallah. Ma sya Allahul khairu kulluhu biyadillah. Ma sya Allahu la yasrifus su'a illallah. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Shalatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat. Wa taqdi lana biha jami'al hajat. Wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. Wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a. Wa bil walidaini ihsana. Wa bidzil qurba wal yatama wal masakin wal jari dzil qurba wal jaril junubi was sahibi bil jambi wa banis sabil wa ma malakat aimanukum. Innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah, kalimat yang paling pantas, yang paling patut kita ucapkan pada saat sekarang ini, di mana pada subuh hari ini kita berada pada subuh yang ke-28. Alhamdulillah. Kita berharap dan berdoa, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala mengabulkan, menerima segala amal ibadah yang telah kita lakukan. Amin. Sehingga Allah memberikan keselamatan di dunia, kebahagiaan di dunia, dan insya Allah keselamatan yang hakiki, kebahagiaan yang hakiki di akhirat kelak, insya Allah. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan taslim mari kita kirimkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Salat yang kita lakukan sekarang ini, puasa yang kita lakukan itu, itu adalah ibadah yang hubungan dengan diri kita. Tapi ada satu ibadah yang perlu selalu kita perhatikan, adalah ibadah sosial. Hubungan sesama manusia. Magai, karena terkadang narekko dena makanja ibadah yang kita lakukan sesama manusia, itu akan berpengaruh terhadap ibadah salat kita, termasuk puasa kita. Termasuk zakat kita dan ibadah-ibadah yang lain. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, makanya di dalam Al-Quran yang saya bacakan tadi, itu hubungan dengan Allah itu tidak diragukan lagi untuk kita semua. Makanya nih, "Wa'budullaha wa la tusyriku bihi syai'a." Adanna Puang Allah Ta'ala. Sompe Puang Allah Ta'ala. "Wa la tusyriku bihi syai'a." Aja lalo gaga padduai Puang Allah Ta'ala. Yang selanjutnya, "Wabil walidaini ihsana." Ini hubungan dengan sesama manusia, kepada orang tua kita. Apalagi hubungan dengan wal yatama, anak yatim, wal masakin, kepada yang dalam taraf ekonominya yang lemah, orang miskin. Kemudian selanjutnya, wal jari dzil qurba, kepada tetangga kita. Okko bali bolata. Itu sangat penting sekali. Aga naseng Nabitta, "Yusini Jibril." Ketika Jibril akan berpisah dengan saya, narekko meloi Jibril massarang setelah menyampaikan wahyu, "Yusini," kata Nabi, "saya selalu dipesan oleh Jibril, bil jari, untuk memperbaiki dengan tetangga." Pakanjaki laloi Muhammad sibawa bali bolamu. Hatta zanantu, adanna Nabitta, sehingga begitu berulang-ulang kalinya. Mape laddani napudangnga Jibril makkoro. Hatta zanantu. Gangkanna pada sedding narekko ero malaikat Jibril onro batena mappaseng, meloni sipammanareng sibawa bali bolata. Begitu pentingnya untuk memperbaiki ini. Makkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Al-jaru qabla dar." Narekko sappaki bola, mencari lokasi perumahan, kada Nabitta, lihat dulu siapa yang ada di sekitar kita itu. Niga matu iyewa kuro mabbali bola? Tanga-tanga yolo. Magi narekko makanja bali bolata, makanja to tu pappeneddingnge. Iyami narekko de namakanja bali bolata, pada salama. Ye, ranaka tonro itu. Ye. Kenapa itu dekat dengan kita? Lisuki matu mabberjamaah. Kembali ke rumah. Engka si bali bolata siruntuki. Gilingi lo kanang, engka bali bolata. Gilingi lo kiri, engka to bali bolata. Gilingi lo munri, engka to bali bolata. Engka to yolo. Narekko de namakanja, maja pappeneddingnge. Magi namaja pappenedditta? Karena selalu kita lihat. Pada itu keluargata. Narekko de namakanja hubungatta sibawa keluargata, pasti itu de namakanja perasaatta. Tuli makalale pappenedditta magi. Selalu kita lihat. Gilingi, loki dapureng engka toi. Tamaki kamareng engka toi. Tuli rita. Jadi rumah tangga itu musti pakanjaki ro. Sama dengan tetangga ini. Pakanjaki lalo bali bolata. Agana melo pakanjaki. Iyaro bali bolata, narekko taissengngi makkeda malasa-lasai, jokka laloki mitai. Itu untuk memperbaiki hubungan kita. Narekko bermasalah bali bolata, malasa-lasai, kewajibatta loki mitai. Tengok. Dengan kedatangan kita, itu sudah menjadi obat. Mancaji pabburani itu. Ternyata menurut penelitian, lebih berkesan ketika orang mengalami seperti itu kita datang, dibandingkan dengan orang bergembira kita datang. Itu narekko mario marennu tauwe jokkaki mitai, ya biasa-biasa. Nasaba mario memangngi. Tapi ketika orang sakit, nakenni musibah, jokkaki mitai, itu jauh berkesan. Ada wae kasi bali bolaku. Ternyata kepeduliannya luar biasa. Engka kasi mitaitaka. Engka celle-cellengika. Luar biasa bali bolaku. Itu kepedulian luar biasa itu. Ada empati, ada care ke tetangga. Jamaah dimuliakan Allah. Narekko malasai, natakko iyaro to malasae, mette'i. Biasa tu narekko jokkaki mita to malasa, tania pajagana mette. Tapi itu yang sakit, mette'i. Berarti ada harapan. Narekko mette'i iyaro to malasae, kada bali bola. Takkarawa-karawaka cedde. Jappi-jappika. Baca-bacaika. Kode itu kode. Iya. Kode. Kenapa? Iko engka to malasa, newangi ada makkaro, tabaca-baca lalo masija. Baca-bacaiwi. Magai, biasa tu kode itu. Biasa itu malasae, biasa dena itu perpisahan kita. Iya. Biasa ladde nasessa alena tauwe. Kada we benne kasi baca-baca mui ro, benne ukara-karawa mui. Ternyata paccappurni pale malasa. Iya, paccappurengngi. Jadi narekko mette to malasae, nelorengngi karawa-karawa, takkarawa lalo. Narekko pada-pada muki orane. Narekko makkedai to malasae jappi-jappi ka, tajappi laloi. Tajappi. Narekko passempajang mukki, narekko pabberjamaah mukki, pasti mega baca-baca tesseng. Iya. Nasaba mengka to biasa makkeda, "Wa, iyaro iya. Mega kira, mega sitongeng-tongenna baca-baca wisseng. Tapi narekko meloni upake biasa wallupai." Biasa to tu makkuaro make ke baca-baca risseng. Isanna matu melo ipake majjappi, teddengngi. Teddengngi ro kagero. Nah, jadi makkedani gurutta, ini saya dapatkan salah seorang guru saya. Makkeda itu narekko to melo majjappi, agi-agi baca-baca tengngerang, iyanaro taburang. Agi-agi baca-baca tengngerang. Di dalam Al-Quran itu, semuanya bisa dipakai untuk maru'yah. Wedding maneng ipake ko Korangnge maru'yah. Kade Qul Huwallahu meja iya. Lau apala? Iyana tu Qul Huwallahu tapake. Pabbura itu, mage. Engka koro aseng marajana Puang Allah Ta'ala. Allahus Samad. Allah tempat bergantung seluruh yang ada di dunia. Aseng marajana Puang Allah Ta'ala itu. Jadi iro tapake. Qul huwallahu, Allahus Samad. Lam yalid walam lam tucapan. Jadi magani narekko Fatihah, Fatihah tapake. Iyanatu indo'na pajjappi itu, de nagaga pajjappi ase'na. Ye, de nagaga pajjappi. Jadi sininna tu akorangnge tu wedding maneng ipake. Tapi engka gurutta pudangnga makkeda kecuali satu. Engka ko korangnge narekko to malasa aja tapake majjappi. De nawedding. Makkeda ka tega ero de nawedding pake majjappi? Engka tu aya ko korangnge narekko to malasa aja pake. Alladzina idza asabathum musibah qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aja lalo mupake majjappi narekko to malasa. Magai, biasa matterru mate. Matterru mate to malasae. Namo de namelo mate, mate to. Magai idi melo doangi mate. Ya. Narekko manessani mate, baru dibacakan. Tabacangenni ro, mappammula serre'na. Serre'na isappu nonno. Iya. Lettu ko matanna, tatanra matanna. Iya. Bismillah wa ala millati Rasulillah. Narekko manessani mate, itu baru kita bacakan. Iya. Jamaah dimuliakan Allah. Intinya adalah Ketika orang sakit ini sakit, kita doakan. Tello doangi. Itu istilahnya saling mendoakan. Fatihah yang kita hafal, itulah yang kita pakai. Iyanaro tabacangi ro. Karena suratul Fatihah itu adalah ayat syifa, suratul syifa namanya. Artinya surah yang bisa dipakai berobat, dipakai meruqyah. Biasa miti apuda tau makkeda narekko Fatihah tabacangi to malasae, aja mona maraja saddatta. Ya, bicik-bicik ni. Bicik-bicik ni. Magai narekko to malasa ijappi, na Fatihah ipake, nengkalinga matu to malasae. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Makkeda matu to malasae, imuro pale najappiangnga. Namu ya misseng to itu. Ketika seperti itu modelnya, ai, biasa de' nabbarakka. Magi, nacapa-capai surah yang terbaik dalam Al-Quran. Iya, nacapa-capai ayatna Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi intinya adalah ketika tetangga kita, sahabat kita, loki mitai, loki celle-cellengi, tengok itu. Itu luar biasa manfaatnya mendoakan. Agapi, narekko bali bolata sangat memerlukan bantuan. Biasa tu kasi yang namanya tetangga, apalagi narekko mappassikolai, biasa napparluangi, tappa engka teleponna anakna, "Mama, meloka makkamaja, narekko de waja ye, de wacce ujian." Wah, engkani kasi tomatoanna pusingi, tegani ye melo makkamajarengngi, de gaga maka, de nameta engka si anakna, nasaba mega anakna. Mattaleposi, "Mama, meloka makkamaja." Lima anakna napassikola, melo maneng makkamaja. Pusing itu matoanna. Apa yang terjadi? Pinjam ke tetangga. Pinjam. Okkoni ro wettuero, narekko bali bolata mapparluangi makkoro, engka mo maka tapinrengi lalo. Pinjamkan. Narekko engka mo maka. Kenapa? Matanre ladde nilainna palanna itu. Matanre mui nilainna iro daripada kita bersedekah. Narekko massidekkaki belum tentu naperlu tauwe, belum tentu itu. Tapi ketika orang meminjam seperti itu modelnya, dia sangat butuh untuk dibantu. Tabantu laloi. Makanya di dalam asnaf zakat itu, engka tu kesekke, termasuk yang menerima zakat itu, to kainrengeng. Magi mega ladde kasi inrenna. Inreng aga? Termasuk tadi ini. Mappassikola kasi we, de gaga maka. Apalagi kalau yang ditempati kuliah itu, we, make ke pakkamajana. Biasa luttu galunna tauwe. Biasa luttu darana tauwe. Luttu kasi modalana. Magi mappassikola tauwe. Iya. Tanu mega to torolo-torolo tettu mappassikola tauwe ai. Biasa lalo kasi. Anu cinampa mi we, macawe ni selesai e. Melo makkamaja makega. Lele ni minreng. Bantu seperti itu. Bisa dibantu dengan zakat. Magi to kainreng kasi. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, ketika seperti itu, narekko pale de gaga maka, meloki bantu bali bolata, namu idi de to gaga. Pekkoni carana? Pekkoni carana melo ibantu na de idi de to gaga? Engka adanna Puang Allah Ta'ala ko Korangnge. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min sadaqatin yatbauha adza." Narekko de gaga maka naseng Puang Allah Ta'ala, meloki bantu tauwe. Qaulum ma'rufun, kasih kata-kata yang baik. Werengngi werekkada makanja. Podorani padakkunrai bali bola. Melo ladde ka bantuki. Ingin sekali membantu. Tapi loni waga kasi, namo iya de to gaga maka. Kasih kata-kata yang baik. Wa maghfiratun. Minta maaf. Taddampengeng apa dorani. Minta maaf ka bali bola. Ye, lo dampeng. Itu luar biasa itu. Ye, tidak ada masalah. No problem. Daripada lai pinrengengi. Ah, cocok ni ko makkutu bali bola. Siaga je taperluang. Akkada deto namega kasi. Siaga, appamo juta. 4 juta. Sekarang ini mapperluang deka 4 juta. Maka dia bali bolata, ya cocok nih. Lo bantuki. Tapi, engka tapina. Lo bantuki 4 juta tapi tissengi. Siaga tama tinreng. Deto namega. Deto nametta. Siulemmi. Siulemmi kasi. Kada ya. Engka di kue 4 juta. Tapi tengngerang ya, isseng alemu. Isseng alemu. Narekko tapalisu matu, 8 juta. 100%. 8 juta matu ko mapalisui. Makkedani kasi ero tomminrengngi ro bali bolata, de gaga masa, yang penting kamu kasi maka yolo, tapinrengnga. Namo 10 juta, lo palisungki. Dalam perjalanan pulang ke rumahnya, iyanaro kasi peddi ladde, we bali bolaku kasi. Ipinrengi dina tapi, we, napanrasaki e. Narekko palisui matu, iyena yaseng yatbauha aza. Memang meminjam, menolong, tapi di balik menolong itulah. Di balik menolong itu justru bukan menolong. Mega apa to makkaro? Ternyata yang seperti ini banyak. Mega to pajokkai makkaro. Iye, mega to pajokkai. Meminjam itu tapi engka tapina. Iye, issengi matu alemu ko palisui. Ketika nanti mengembalikan, taddampeng apa dorane. Melo ka palisui. Siulenni. Taddampeng kasi. Depa gaga maka. Iko de gaga maka tattamba situ. Tattamba situ. Magai. Engka si matu tambahanna. Pagenna 12 juta. Dari 4 juta menjadi 12 juta. Dena gaga pada. Itulah yang dipakai pinjol-pinjol itu. Ye, yenaro napake pinjol-pinjol ero. Yang oleng-oleng, banyak yang seperti itu. Dari 50 juta dia pinjam. Sekarang ini 500 ni juta. Agana na melo palisui. Na dena na mana? Makkepponi. Makkepponi ro diro. Dena ulle kasi. Pinjam untuk menutupi, pinjam menutup, pinjam menutup. Gali lobang, tutup lobang. Inilah yang banyak terjadi sekarang ini. Makanya, idi maneng ki hadirin. Kalau tetangga kita yang seperti itu, justru kita mau menolong. Melo ka kasi tulungi. Yang paling bagus adalah wal jari dzil qurba. Narekko massijingngi, mabbali bolaki massijing toki. Berarti dua. Dua punnata. Narekko engka to makkuaro, Pak Bu, justru yang paling bagus adalah podorani. Aja na upinrengki. Aja na. Tala bawanni. Luar biasa itu. Tala bawanni. Magai, de nagai pikkiriki. Apalagi narekko makkedaki, ai, namoji pinreng kasi ye. De nulle palisui. Eko engka memang na makkaro, ai, de nulle palisui ko walengi. Tapoda bawanni, de upinrengki, tapi tala bawanni. Mapaccing kue. Iye, mapaccing ni. De naga tu massinga. Itulah yang terbaik. Artinya, dalam keadaan membantu, membantu lagi. Yenaro kaminang makanja, karena dia sangat membutuhkan kita. Tapi jarang to kapang makkaro di? Jarang to makkaro. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Makanya agama memberikan pesan. Pesan agama ini. Kalau untuk pinjam meminjam, kalau terjadi transaksi seperti itu, maka di Puang Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu, idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu." Ada Puang Allah Ta'ala. Kalau terjadi pinjam meminjam, terjadi transaksi, Faktubuhu. Tulis. Ada perjanjian. Ada hitam di atas putih. Magai supaya manessa iyaro gagero. Ada jangkanya nanti berapa hari. Ye, siulengi. Toki matu koro. Hari ini saya meminjam atas nama ini dan seterusnya. Tanda tangan dua orang, yang meminjam dan yang ditempati meminjam. Makkeda Puang Allah Ta'ala, dua saksi. Engka sabbi yawa mattanda tangan, dua saksi. Adanna Puang Allah Ta'ala. Begitu batena Puang Allah Ta'ala memberikan pedoman terhadap yang namanya pinjam meminjam. Naisseng ladde Puang Allah Ta'ala. Terkadang manusia nallupai inrenna. Biasa tau nallupai inrenna. Atau najja mallupai. Biasa to mako najja mallupai. To siruntu matu. Weh, de nengngerangi inrenna. Padahal pura minreng. Dan marejing ladde isinge. Magi na marejing isinge? Silessuretta. Sahabatta. Itu marejing ladde isinge narekko sahabat. Meloki singei. Wah, pada ko mappodoranaki. Deni singe. Nallupai inrenna. Yenaro naparellu engka yaseng oki. Tulis. Ketika jatuh tempo, tapi tane. Tabe podorne. Narapini makkamajaki. Puraki biasa minreng 1 tahun yang lalu. Oh, taddampeng, wallupeni tu. Wallupe nappi wengerang. Tabe, ada tanda tangatta. Begitu bagusnya kalau ada ditulis. Dena wedding sisakka tau. Ketika di pengadilan, narekko mappengadilangi, pasti dicari berkas-berkas seperti itu. Magi, ada bukti. Wedding yapitang. Iku werekkadami, ai, magampang mabballe tauwe. Yang menjadi masalah adalah narekko mabbali bolaki. Bali bola. Lai talapongi bali bolata. De nakkai. De nakkai. Naselle nomoro'na. Narapini makkamaja bali bolae. We, de nakkai. Jokkoki bolana. Yolopi macai nalena. Meloki macai, yolopi macai. Itona tu bali bolae. Missamotu makkeda dega dui. Engka massinge, Ramalang topi massinge. Namotu Ramalang to massinge to. Tega gare. Wettunna minreng mecawa-cawa. Wettunna minreng senyum. Nagombal-gombalki. Wettunna minreng napoji-pojiki. Nattalepuangiki. Sisenna jatuh tempo mele majala. Massulapa apa tappana? Degaga. Teddengngi, teddengngi senyumme, teddengngi. Hati-hati nih, tabe hati-hati ki. Hati-hati terhadap utang piutang. Hati-hati ki. Magi? Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko engka sahabatna melo sempajangi, mengingatkan kepada seluruh jamaah. Ye sahabatta melo sempajangi, detoro gaga inrenna. Makkedai sahabae, engka. Engka inrenna ya Rasulullah. Siaga inrenna? Dinarani. 2 dinar. Makkedai Nabitta, jangan dulu disalatkan. Tangguhkan dulu. Sampai ada yang mau membayarkan. Mette Abu Darda, "Ya Rasulullah, yang 2 dinar itu iya pampajareng. Saya mau nanggulangi 2 dinar itu." Makkeda Nabitta, "Kalau demikian, mari kita sama-sama salatkan." Magi? Nasaba dena gaga inrenna. Bayangkan, 2 dinar ini, dena melo Nabitta sempajangi. Begitu hati-hatinya Nabi. Hati-hatinya Nabi. Makanya tabe ya, idi maneng ki hadire. Narekko engka inretta, aja lalo tacapai-capai. Aja lalo takkeda 2000 mo rupiah. Iyanatu matu 2000 rupiah pataggala-galaki matu. Ye. Aja takkeda 5000 mo rupiah. Iyanatu 5000 rupiah matu tu. Wow. Maketta ile parissaki. Okko mopi kuburu'e, taggala-gala memanni. Apalagi di padang mahsyar, yaumul hisab, riparessata matu. Semua akan diperiksa. Masalahnya narekko melo waja, dena gaga dui. Tidak ada lagi uang nanti hari kiamat. Dena gaga dui. Siakkamajareng tauwe. Agani maja? Agattani akkamajareng. Yakkamajaring sempajang subutta. Yakkamajaring puasata. Yakkamajaring umrata. Yakkamajaring puasa sebulan itu kita bayarkan. De nagaga pada innajata. Siladdaki mapperreng, siladdaki mappuasa, ternyata yakkamajareng minreng. Hati-hati ki ini. Tabe di mana Pak berjamaah ya? Narekko lisuki matu ko bolata. Lisuki matu ko bola tudangetta. Tatangnga-tangnga maneng ko bolata. Tatangnga-tangnga maneng. Agani tangnga? Siapa to engka ko bolata? Tania nutta. 5 taunni pensiunna, engka mopi agagana kantoroe, engka mopi laptopna kantoroe ko bolana, nasaba pura mancaji kepala dinas, pura mancaji kepala sikola, engka mopi laptopna kantoroe, laptopna sikola ko bolana, anunna sikolae, engka mopi ko bolana, tapalisu lalo masija. Tapalisu itu. Biasa 5 taunni pensiunna, engka mopi motoro dinas ko bolana. Matanrang apa makenna motoro dinas? Cella dedena. Tapalisui. Itu bukan milik kita. Tania nutta itu. Anunna negarae. Palisui. Ini saya salut ke engka punggawaku magakue. Yang di kantor itu, akhirnya Pak Kanda, wah, magi na mega ladde motoro ko kantoroe. Makkeda, lo pudang maneng ro pura pensiun, palisu maneng motoroe. Palisu maneng motoro, makkeda, masolanni, makkeda palisu solangi. Engkana motoro degaga calagana. Kada mo degaga calagana palisu toi. Hai, macawe 30 motoro kapang koro. Kamana degaga banna, degaga banna suali. Degaga calagana, palisu manengi. Anunna negara itu. Purani mabbunga makkeda, wedding moga welli kiru, kada taro yolo. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi narekko lisuki matu ko bolata, tatangnga-tangnga maneng ro. Siapa to engka tania nutta. Bukan milik kita, palisui. Biasa narekko puraki mappabotting, puraki mappegau, weh, manengka jangka palu-palunna bali bolae. Toli monro ko bolata. Engka saddanna bali bolae. Toli monro ko bolata. Engka pisona bali bolae. Engka sinru'na bali bolae. Engka pennena bali bolae. Engka cangkena bali, engka maneng ko bolata. Engka apa asenna? Engka asenna iro pisoe. Engka asenna iro cangkiri ro. Asenna apa bali bolata? Tapalisui. Tania nutta itu. Ero iya paheranga. Ternyata mega metto tau ero napoji paddeppung ko bolana tania nunna. Natangnga-tangnga mani. Tania nunna, anunna tauwe. Herang metto ka iyaro, engka metto wata makoro. Napoji, engka maneng ko lamaringnge, penne kanja, cangkiri kanja. Engka maneng naponri lamari maneng ero. Iko manre sibawa lakkainna penne plastik. Manengka penne plastik pake? Cante plastik pake. Nangka maneng ko lamari makanja manengngi. Biasa engka sahabatku utanna makkeda ka, magi de nipake iye penne kanja iye? Magi de nipake cangkiri kanja iye? Melo moto tu kasi lakketa penne kanja napake. Makkeda ero sahabatku ro, engka pa to pole. Engka pa tamu. Napi pake deka. Magi de ku deka tamu. Magi de ku deka to pole. Kada isi rus. Awe, ya hera metto ka ero. Magi de ni anyameng-nyameng ero. Anyameng-nyameng ero. Okko bolata. Engka tomatoa, yellingi waju baru, okko anana. Yellingi lipa baru, songko baru ko anana. Wih, de napake. Ambo, magi de nipake waju baru e? Kade malleppe pi. Wih, malleppe pi melo napake. Tapake memang ni makkukue. Tapake. Magi nipake memang makkukue? Siapa tahu de narapiki malleppe na to mate. Magani kira-kira? Dena napake waju baruna na mate. Ye ko engka waju barutta tapake masija. Tapake masija. Makanya narekko nallingengngi waju baru tauwe, nalengngi waju baru tauwe, aja tatajangngi alleppereng. Pake memang ni makkukue. Pake memang ni. Siapa tahu de tarapi alleppereng. Hadirin jamaah dimuliakan Allah. Jadi kepada tetangga kita, tajagai lalo perasaanna. Ketika membantu, tajagai perasaanna. Bantu tetangga kita. Ketika sakit tetanggata, bali bolata, loki mitai. Mapparellui, tabantui. Magai, itu tetangga luar biasa. Magai, nigi-nigi tau de namakanja bali bolana. Mapeddi atinna bali bola. Wallah, la yu'min, kata Nabi. Bukan umatku, kata Nabi. Bukan orang yang beriman. Alladzi yu'zi jarahu, naseng Nabitta. Narekko engka tau mapeddi atinna bali bolana gara-gara alena. Mapeddi doccilinna bali bolana gara-gara alena. Mapeddi inge'na bali bolae gara-gara alena. Tesseng narekko engka tau bali bola mapeddi inge'na. De tessengi tu, de tessengi. Makanya Nabitta narekko mannasu-nasuki, namattekke baunna ko bali bolae, mapeddi tu inge'na bali bolata. Mannasu-nasuki, mattekke baunna. Makanya Nabitta narekko mattekke baunna, pattekkangengngi durona. Pattekkangengngi, namoni durona muna. Magi mapeddi inge'na bali bolata memoi. Melliki duriang, weh. Mapeddi tu inge'na bali bolana melliki duriang. Pattekkangengngi bali bolata. Narekko melliki duriang lima, pattekkangengngi dua. Supaya aja namapeddi inge'na bali bolata. Mapeddi tu inge'na kasi. Biasa moga tapattekkangngi bali bolata. Engka kasi anakna, "Mama, ada bo duriang." Makkeda mama, "Sabarako, Nak. Degaga dui." Itono ri bali bola manre duriang. Tori nappiangngi ro batunna. Tori nappiangngi iyaro olina ro. Naita apa bali bola? Wih, peddi pa bali bolata. Peddi pa inge'na bali bolata memoi. Tajagai lalo ya. Tajagai lalo inge'na bali bolata. Tajagaiwi doccilinna bali bolata. Aja namapeddi doccilinna. Mappegoki, mappabbottingi, male aga iya sanero, male caya-caya, lettu tengnga benni, tuli moni-moni, weh, mapeddi itu doccilinna bali bolata. Mampung-mampung ero, mapeddi isinna bali bolata de tessengi. Tapakanjaki. Jakkamana nassakkareng Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jamaah dimuliakan Allah, masih banyak yang saya sampaikan, namun waktu yang batasi kita. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan pada kesempatan ini, tapakanjakiwi pakkasiwiatta, hubungan kita kepada Allah, plus tapakanjaki hubungan kita sesama manusia, terkhusus kepada tetangga kita. Mudah-mudahan apa sampaikan apa barakah Puang Allah Ta'ala. Mari kita tutup dan kafatul majelis. Subhanakallah wa bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.